Góðan daginn ári góður og verið velkomin að skjánum sporttífi með ykkur hér í Hershöllinni á Seltjarnarnesi. Freyr Brynjarsson heiti ég og það lýsa þessum leik nummer 2 í úrslitakeppni kvenna undanúrslit Grótta Stjarnan. Hér fór fram auðvitað fyrir fyrsti leikurinn var ótrúlegur, endaði í framlengingu, tveimur framlengingum og vítakastkeppni og það var svo Grótta sem að bar sigurbítum eftir vító og svo við ætlum að fá viðtöl við þjálfarana áður við höldum áfram. Já, Kári, leikur 2, það er að valla hægt að toppa leik 1 eða hvað? Ja, við getum allavega ekki spila lengur held ég nema að halda áfram í þessari vítakeppni eitthvað fram eftir kvöldi. Þetta var orðið ágætt þarna á fimmtudaginn en hérna, jú, leikur 2 og hérna nú er það bara næsta rimma og það er bara að halda áfram með sjóið. Fyrsti leikur er náttúrulega gríðarlega jafn á öllum tölum. Hvað var það sem hvað þarf Grótta að gera til þess að þetta bara vinna í venjuleiktum? Já, minna það, prófa það bara, klára þetta af, þá getum við fyrir bara heim. Fermingarveislu. Já, við bara, svo sem, ef maður fer í þennan leik á fimmtudaginn, þá voru bara svona smáatriði sem eru þessu valdandi að við náðum ekki að klára verkefnið, þannig að hérna, þetta bara áöruglegt að ráðast á svona litlu atriðum, 6 og 5 og 5 og 6 og öllum þessum frösum sem að fylgja þessum handbolta alltaf, að reyna bara að klára sína vörn og sína sótt bara þokkalega, sko. Þessi leik gríðarlega jöfn og það má, það má ekki miklu vona í þessu milli liðana, öll mistök verða refsað. Allavega eins og þessi leikur spilast á fimmtudaginn en svona fyrirfram er náttúrulega þannig að við komum einhvern 12-13 stigum á eftir Stjörnunni inn í þetta fyrsta liðið á móti 4. sætinu. Þannig að við erum litla liðið, það er nokkuð ljóst en það getur bara hentað okkur ágætlega og mér fannst vera bara góður rytmi og góður andi í liðinu á fimmtudaginn en það þarf að fylgja því eftir og ég efast ekki annað en að Harry hafi nú eitthvað reynt að kveikja í sínum stúlkum í gær og í fyrradag. Þannig að það var búist á hörkuleiki í kvöld? Já, ég held að það sé ekki spurning og hérna við bara búumst við hérna stjórnuliðinu á fullu gassi en við verðum að mæta þeim líka á milljón. Takk fyrir. Takk fyrir. Jæja, Halldór, leikur 2 eins og Kári sagði þetta var varla hægt að gera betur í leik 1 að segja í tímalega séð, það var full reynt þar en hvað það Stjarnan til þess að gera til þess að klára hann leik? Ja, þetta var náttúrulega hörkuleikur síðast og jafn allan tíman. Við þurfum að bara aðeins að bæta okkar leik allstaðar, bara pingu lítið. Við þurfum að bæta vörnina aðeins og vera aðeins betri í hraðahlaupunum og svona pingu litlir viðbætur og þá tökum við þetta. Já, það er að horta á hann marathónleik aftur og þannig að þið hefur fundið fullt af punktum sem þið getur lagað. Já, það voru fullt af punktum. Við náðum ekki nægilega vel til að byrja með að vinna saman vörn og markvarsla og það svona lagaðast að leiða leikinn en það er fullt af punktum sem við getum lagað og við ætlum að koma og bæta okkur í dag. En hvað er það svona, hvar munið þið stilla inn og hvar er veikleika Gróttu og styrkleika þeirra? Sko, það er náttúrulega með mjög góða vörn og góð hraðarhlaup og hafa bara góða leikmenn, svona alhliða leikmenn, það er ekki einhvern einn sem er miklu betri en hinn, þannig að það þarf að passa þær allar og við þurfum að passa þær komst ekki í hraðarhlaupinn, að fá þessu einföldu mörk og láta þær hafa virkilega fyrir að skora mörkin og halda þeirra markskori niðri. Þið náttúrulega unnu þessa deild með þvílíkum dramatík í loka leikamóti Fram, fyrsta sætið og það veit ykkur heimavöldur þetta en það er farið allan hingað til að byrja með. Já, við ætlum bara að fara aðeins lengri leið í þetta. Maður vinnur ekki allt, það kemur alltaf fyrir að maður tapar og maður bara taka því og koma bara sterkari til leiks í næsta leik. Takk fyrir, gangi vel. Já, þarna fengum við að heyra aðeins í þjálfurum liðana. Kári, alltaf spurningum að reyna að klára þennan leik í venjulegum leiktíma. Ekki fara í vító, en Stjarnan Halldór að skoða vel og vandlega síðasta leik og það er nóg af tækifærum til þess að laga sinn leik, sinna manna. Stjarnan sem byrjaði leik Helena hér í skyttunni, hún var með 15 mörk síðasta leik en eins og sé á 2 framlendur og vítakeppni, þannig að það kannski spila svolítið inn í en
Það í vinstra horninu Stefanía Theódórsdóttir, Helena Ólafsdóttir og á miðjunni Rakel Dögg Bragadóttir og í skiptinni Sólveig Lára Kennistedt og þetta reynsluboltinn Hanna Guðrún Stefansdóttir Einá og á línunni Helena Birgisdóttir. Það byrja hér sóknina. Helena hættulega tekur skoti og skorar. Þarna voru enga hjálp hún Þórey og Helena klárar sitt og Lovísa ekki stiflunum þessis hávörðin frábær hjá Rakel Dögg og hér skuttlar Stefanía Theódórsdóttir ávísun á boltan. Þetta ávísun á góðan varnarleik að gefa sig allan í þetta. Byrjunarlið Unnur Ómarsdóttir í vinstri skiptunni, nei, vinstra horninu segi ég. Lovísa í skiptunni, Sunna á miðjunni. Hér hún með sendingu á línuna og dauðafæri og mark. Anna Úrsula Björnur sem skorar fyrsta markið og jafnar leikinn. Nóra Helena aftur og dæmdu. Já, ég veit ekki hvað var dæmt eða skref ekki með hraðblöð, allt opið hérna hægra megin og missi boltan, óheppin, hún Emma Hafinn Sardardóttir. Það hratt af stað, mikið mistök og hér Lovísa komin í dauðafæri. Alltof laus bolti og Stjarnan kemst upp með þetta. Bæði lið búin að tapa boltanum. Stjarnan þó búin að tapa honum tvisvar. Já, ég ætla að segja þetta Þórey Anna hér í hægri skiptunni og Emma í horninu. Hér fín fitta og glæsilegt mark. Þórey Anna Ásgeirsdóttir skorar fyrsta mark sitt og annað mark Gróttu. Þetta má ekki glemma markmannum Sofía Stengusdóttir og hér sending í hornið og vippast sláinn stöngin inn. Þetta verður ekki öruggara. Stefanía Theódórsdóttir með markið. Glæsilegt mark hjá henni og Heiða Ingólfs. Kemur Ingu vörnum við. Og það Lovísa. Lovísa aftur. Sunna. Kemur á Þórey á Lovísa með skotuskrefinu og skorar. Lovísa Tómsson með fyrsta mark sitt og þriðja mark Gróttu. Þá var það Stjörnustúlkur. Það Selma Þóra Jóhannsdóttir í markinu. Það Gróttu, hér gott og svo var það Hafdís náttúrulega í Stjörnumarkinu. Víklaðist aðeins þarna og Lovísa og það dæmdur ruðningur á Gróttu. Það var að taka þetta réttum stað. 3-2 hér eftir 4 mínútur. Stjörnustúlkur 10, gerði 10, segir Karen Rakel Dögg sig. Og hér kemur Helena upp og frábærlega skoti fram hjá vörninni og í autt markið. Allir farnir í sama hornið og Selma kom engu vörnum við hana. Frábærlega gert þetta þvílík markvarsla. Já, Hafdísi, fyrsta skotið hennar sem hún ver. Lovísa með frábæra takta hérna aftur á móti, góða fyttu, komin eitt í gegn, dauðafæri, boltinn í hornið á Stjörnunni. Þeir hratt hérna. Staðan var ótrúlega fyrir að staða 13-13 í hálfleik í fyrsta leik. Og eftir venjulega leiktíma 31-31.
tvær framleggingar. Þessi sendingi á Rakel óöguð en hún nær að redda þessu. Þá leysir Stefáni ein. Rakel lendir á vegg hérna hjá Þóru. Hendin uppi. Það fá ekki mikið séns, ég veit ekki hvað eru margar sendingar eftir allavega. Þá 2, 3, 4, Helena upp og tekur skotið, brotið á henni. 2 sendingar eftir, já. Þá kemur skotið og þetta ver hún í markinu eftir að Hávartin klukkaði boltan. Selma Jónsdóttir með þetta skot varið. Og Gróttustúlkur róa þetta niður. Helena Örvarsdóttir með 2 mörk. Það var ekki góð boltanum í netið þarna. Staðan 3-3. Já, vantar sendingar. Kemur Lovísa. Sunna Þórey upp og tekur skotið hátt yfir. Rakel mætir hana vel úti og skotið ekki gott hjá Þórey Önnu Ásgeirsdóttir. Hér er skot frá Rakel og hún skorar. Rakel Dögg Bragadóttir með fyrsta mark sitt og kemur Stjörnunni yfir 4-3. Hraður og skemmtilegur leikur hér í gangi. Bæði lið ætla sér að selja sér dýrt hér í þessum leik. Mikilvægur leikur, gríðarlega mikilvægur leikur. Grótta með ná heimavallaréttindum, sjáu þessa fittu hjá henni. Yfirhaldafittan, frábær brotið á henni en þetta varði Hafdís. Það var búið að brjóta á henni, vilja dómarnir meina. Þannig að Úrsúla á línunni. Við vantarlega á sækja boltan. Það missa boltan hér og stela honum. Stjörnustúlkur, vel gert Solveig. Rakel róar þetta niður. Stjörnustúlkur að tapa boltanum í 3. skipti í leiknum. Og stillir Rakel Dögg upp. Helena, Rakel, Solveig. Hanna leysir inn í 4-2. Svo kemur Solveig í árásina upp í skotið og hann liggur inni. Fór af Lovísu en það kemur ekki sök. Solveig Lára Kennestedt skorar sitt fyrsta mark og 5. mark Stjörnunnar. Komna 2 mörkum yfir. Þórey, Sunna, Þórey aftur. Lovísa ætla að gera þetta hratt. Sjáu Lovísu. Hún fer alltaf í gegn með yfirhundavitunni. Þvílíkt sterk yfirhundafatti á henni og Rakel fær guldspjald. Fiskar víti, hún Lovísa Tómsson. Það er Sunna María Einarsdóttir sem fer á vítapunktinn. Og hún skorar gegnum klofið á Hafdísi. Sunna María Einarsdóttir með fyrsta mark sitt og minnka munin í 1 mark, 5-4. Koma Stjörnustúlkur aftur, geta aukið munin í 2 mörk aftur. Solveig og reyna að tala það sama. Já, Hanna leysir inn. Kemur Solveig á fartinu. Lovísa mætir henni fast þarna. Hann halda áfram stiflunni. Helena losa boltan á Rakel. Allt opið, hún skorar. Rakel Dögg Bragadóttir, fínt spil hjá Stjörnunni. Gott spil og hér eru að Grótta. Þetta hraða miðju með klippingu. Lovísa á Sunnu, hún var komin í gegn hana en hætti við. Það var róað þarna niður, góð vörn þarna hjá Stjörnunni. Hún þorði ekki þarna milli 1 og 2 allan að Sunna. Það var Sunna, Þórey og Helena mætir henni. Stoppa Þórey í skrefinu hana. Lovísa, Sunna aftur. Úrsúla kemur og sækir boltan.
Lovísa með fittuna, kemur Þórey með skot en þetta ver hún í markinu. Hún er frákastunin, lína vel dæmt þarna. Það var Hafdís sem tók þriðja skotið sitt. Boltinn í hornið og framhjá, segja varið og framhjá Selma Jóhannsdóttir ver þetta frá Stefaníu. Stefaníu skoraði glæsilegt mark fyrir horninu áðan. Sláum stöngin inn, vippaði sláum stöngin inn. En komst ekki boltanum framhjá Selmi þetta skiptið. Hér er boltinn í hornið og þetta er vel snúttað. Og Unnur Ómarsdóttir skorar fyrsta markið sitt og 5. mark Gróttu. Sólveig og Rakel kemst í gegn og fær víti. Gult spjald á Emmu. Vel spilað hjá þeim. Það var Hanna sem fer á vítapunktinn og hún skorar. Hanna Guðrún Stefánsdóttir með sitt fyrsta mark í leiknum og 7. mark Stjörnunnar. 11,5 mínúta liðin. Það heldur svona áfram, það voru nú skorað fleiri en 13 mörk á liði í fyrra hálfleik. Eins og var í fyrsta leiknum. Hér er Laufey Ásta komin inn á í hægri skyttuna. Anna með skot, langt fyrir utan en þetta á hún Hafdís ekki í neinu vandræði með. Anna ósvöldlega með og skot og hér er Helena sem svarar hér með skoti. Strax og skorar og hér meiðist Laufey Ásta, fengið högg á magan. Staðan er 8-5 Stjörnunni vil. Stjarnan ætlar svo sannarlega að sýna styrk sinn hér í þessum leik og hafa gert það hingað til. Og Grótta er á mikið inni. Það var að Lovísa. Þórey hér. Lovísa, tiggið á henni hérna. Brotið á Unni og Stjarnan fagnar þessu vel og vandlega. Og það er leikli. Grótta tekur leikli. Og skulum heyra. Það var stillað upp 11. Það er alltaf sama stilling þar. Helena fyrir út og Rakel fyrir út. Já, ég er núna verið að breyta. Við þurfum allar að vera vakandi. Við erum tóndið svona kerfi. Ok, þegar við spilum núna, það er svona Lovísa kemur á miðjuna. Unnur, þú kemur vinstra með og spilum X vinstri. Kemur Júkin hérna, Lovísa fær hann, þú heldur bara hérna, þú sækir hérna Þóreyju. Spilum þetta það þannig að Þóreyju bara hérna yfir, hingað, draugum aðeins frá, dragð þú þig helst aðeins í burtu, skilur mig, verður hérna á vængnum, boltinn yfir á Lovísu og þá er maður að mannstað á Lovísu á Elinu hérna, einn af matinu. Bara venjulegur X. Það sem erum að reyna að fá Lovísu yfir á hægri vænginn og Lovísu á að reyna að fá mikið pláss. Ha, ok. Það er seinni bylgja sem við þurfum að stoppa, erum við vandræðum þar? Já, Lári talar seinni bylgjuna og þarna það er að reyna að fá Lovísu hér hægra megin, hún fái 1 og 1, fái smá pláss til þess að taka 1 og 1 og það er lykilatriði fyrir Gróttu að reyna að koma henni í þannig aðstöðu. Hún er mjög sterk 1 og 1 og yfirleitt fær hún tækifæri til þess að skora í þeirri stöðu. Hér kemur hún og það er skref klaufalega gert hjá Lovísu. Og Stjörnustúlkur keyra upp, leysir Hanna inn og Helena Rakel upp og tekur skoti og skorar!
skorar hér hún Rakel Dögg þriðja markið sitt og 9-5 fyrir Stjörnunni og skiptir Sunna kemur inn á fyrir Unni og reyna þær aftur X kemur Guðný Hjaltadóttir hér í vinstra hornið Lovísa Þórey 1-1 og hún að vinna mann í sig en þarna fór Emma ekki nógu vel það var ekki nógu vel mikið niður í horninu þess að nýta sér farið hendin uppi og á það bara að stilla upp fyrir Önnu Úrsulu hún fer upp í skotið og tekur skotið í gegnum alla vörnina og markmanninn líka Anna Úrsula skorar og það hennar fyrsta mark hér í þessum leik hér skot og þetta ver hún í markinu Selma Rakel átti þetta skot 9-6 þetta skarpilskildi Þorgerður Anna ekki með Stjörnunni handabrotnaði í fyrsta leikum og það Rakel Helena á Sólveig með skot en þetta les hún Selma en Gróta missir boltan út af hana vel varði hjá Selmu Sólveig með ágætis skot Sólveig aftur við skotið driblaði fótinn á sér já þetta er 2 mínútur á Sólveig já hún var á nálægt þarna Anna reyndi að senda á Lovísu en Sólveig fekk 2 mínútur Sólveig Lára Kennarstedt kom með 2 mínútur hér liggur ykkur eftir þetta Guðný Hjaltadóttir ekki hvað kom fyrir hana hjá henni það svona sátt hjá því í fætinum já, Guðný það lítur ekki vel út já, heft leikur á 9 Gróta einu fleiri hér næstu 2 mínútur 15 mínútur liðnar af þessum leik og Stjarnan yfir 9-6 Sunna sig Þórey upp sending í horni, frábær sending og vel slútað Unnur Ómarsdóttir með annað mark sitt þetta var vel gert hjá Þórey hana sleppti boltanum á hárrétt augnabliki núna Ester Viktoría Ragnarsdóttir að koma inn á og Hafdís Reinardóttir kemur út af á meðan enginn í markinu 9-7 það að Rakel á Helena að fara hérna inn á miðuna brotið á henni Sunna brotleg fyrir þetta vel hann var í því komin út af að skipta um markmanninn að reyna aftur Helena upp og tekur skotið gegnum klofið á Selmu Helena að skjóta vel hér í fyrra hálfleik kom með 4 mörk 10. mark Stjörnunnar 40 sekúndur í mannin þetta var klaufalega gert hjá Gróttu það ná ekki að stoppa þetta en segir ef þú getur skipt markmannum út af ykkur 8-10 aftur 6-6 Lovísa Ruðningur á Lovísu ekki alveg að vinna sig hér annar tæknifettin hennar í þessum leik og tími stopp hann fengið hérna högg á gagnuðu eyrað það kemur
Aðalur Hreinsdóttir inn á og Ester skipti við markmanninn aftur. 7 sekúndur í manninn. Stjörnuvil og það komið jafn margar núna. Og það Helena, hann leysir hún inn. Hún aðalegur eða hvað hætti við. Hún leysa með bolta eða hvað. Ester. Já, hún leysa með bolta. Hendi komin upp, Helena. Rakel. Lítið að gerast hjá Stjörnunni og búið að dæma. Tapaði bolti. Grótta keyrir upp. Stjarnan fljóta að skila sér tilbaka. Sunna. Þórey yfirhanda fytuna í hornið. Og hún skorar. Emma Hafinn Sandardóttir skorar fyrsta markið sitt og 8. mark Gróttu. Minnka muninn í 2 mörk. Næst 4 mörkum undir 9-5. Það skora hann 3-1 kafli fyrir Gróttu. Hafdís líkur þetta fyrir aftan bekkinn Sárfjárð. Öklin síðan hún hafa snúið svo ökla. Hér Rakel og Sólveig með skot og vel spilaði á Stjörnunni. Sólveig Lára Kerristedt kom þarna á ferðinni, 1 skref upp og skot. Skólabókardæmi hvernig á að gera þetta. 11-8. Það er Lovísa, Sunna. Lovísa aftur hér í hóknum. Sunna með skot úr skrefinu. Þetta er varið. Þetta er varið að Hafdís verið þetta 5. skotið hennar í þessum leik. Og Sólveig. Rakel. Anna. Sólveig aftur, kemur inn á miðuna og Rakel Dögg róar það niður. Já, Stjörnustúlkur líklegri þessa stundina. Kemur Sólveig Helena inn á miðuna, tekur skotið og hún hefur allt markið. Stekkur hann til hliðar frá Önnu, Anna viðurkennir mistökin og 5. markið á Helenu. Anna illa staðsett þarna. Það verður að standa aðeins og ýkt á hendina á henni og Helena tók bara skrefið til hliðar, stökk fram hjá henni og skoraði örugglega 12-8. Aftur honum 4 marka munur. Og reynar aftur Lovísa. Sunna, það verður ekkert gengið sóknarlega núna. Það verður 2-3 sóknir. Lovísa með skoti. Þetta var Rakel. Bjargaði sér hérna. Það stoppa hana í miðjuloftinu. Hélt í hana að hún myndi ekki detta harkalega niður og Lovísa. Góð vörn hjá Rakel. Ekki sending í hornið. Þetta er erfið sending. Og þessi bolti stólinn. Helena komin einn í gegn. Hvað gerir hún? Hún verið þetta frábær markaslag hjá Selmu. Selma með 5 skot varinn líka. Helena klaufið hérna. Það komið Stjörnunni í 5 marka fórustu. Auðafæri á Helenu hérna fyrir að Grótta tapa boltanum. Það var Sunna. Erfið sending hérna en Rakel skuttla sér á þennan vinnuboltan. Enn tapaði boltin hjá Gróttu. Það var Sólveig. Lovísa gerir vel hérna, frábær varnarvinna. Allt opið, erfið sending og þær tapa enn einum boltanum. Gróttu stúlkur konar með 8 tapaða bolta hér í fyrri hálfleik. Það er dýrt í svona viðureign. Þá er Ester komin á miðuna. Við ætlum alltaf að tala Helena hér, brottið á henni.
Og hér brotið. Það Helena. Boltinn erfiður bolti í hornið hér. Það stjörnustúlkur gerir sig seka mistök þarna. Og Lovísa. Og Lovísa með grábara fyttu, hefði fengið vítið þarna, Helena Brynhild Teig skorar annað mark sitt. Það leiklega hjá Stjörnunni eða hvað? Nei, þeir eru bara að stoppa leikinn einhverju hluta vegna. Já, ég held að þeir sé að spá í það sama og ég að leikmann númer 17 sé ekki á skýrslu bara. Mér sýnist þetta bara að vera mistök hjá Stjörnunni. Hún ekki á skýrslu. Já, þetta hamagangur í öskunni hérna. Það gleymdist að setja leikmenn Stjörnunnar á skýrslu og það er rautt spjald. Ég reyna að finna þetta ekki Hafdís. Reyna að finna út hvað hann heitir. Þetta getur verið dýrt fyrir Stjörnuna. Þetta Natalia Sæunn Valencia sem að fær rautt spjald og ekki á skýrslunni. Ég var einmitt að velta fyrir mér hvort að það var bara í einhverju öðru númeri en nei, Natalia fær ekki að spila meira og þetta voru mistök hjá liðsstjóra Stjörnunnar. Það einu fari hér, næstu 2 mínútur. Höfalegt hjá Stjörnunni. Stjarnan með 6 útileikmenn, enginn í markinu. Og Grótta komin hér í 5+1 á Helenu. Sólveig mætir í árásina, Lovísa stoppar hana. Vel plástruð þarna framan á lærinu. Lovísa. Það var Sólveig Helena. Hér aukakast, skref, Haðaleður reyndi hérna að komast fram hjá vörninni en brotið á henni, hendinu uppi. Það var Ester, tekur yfir handafintuna, brotið á henni. Markmaður kominn í markið. Það er lítið eftir að fá að sendingar, þessi frábær vörn. Hún sendir boltan, dauðafæri og mark. Unnur Ómarsdóttir skorar 3. mark sitt og 10. mark. 10. mark Gróttu. Þetta er kapli hér hjá Stjörnunni. Það voru 12-8 yfir.
guðspjald á Lovísu. Þá reyna Artur 5,5 mínútur eftir. Ester allt opið hann á línunni, frábær vörn. Og það ná að halda boltanum samt sem áður. Stjörnustúlkur á óöryggi hérna í sóknarlega hjá þeim. Sólveig. Helena keyrir hérna upp og þetta beint í fangið á Selmu sem að ver og það skora. Anna Úrsula skorar auðvelt mark, enginn í markinu. Staðan orðin 11-12. Allt að gerast hér á Nesinu. Grótta komin inn í leik. Voru hér 12-8 undir fyrir, 3 mínútur síðan, cirka. Það hefur breyst. Og smá óðagátt á Stjörnuna, misstu leikmann út af í rauðspjaldrunni, var ekki á skýrslu, Natalia Sæunn, Valencia. En nú Grótta núna að breyta vörn 5-1, það að gefa vel þessa stundina. Ester fyrir árásina. Erfið sending og það tapar boltanum. Ester ekki að finna sig hér í þessum leik. Það tapar þessum bolta. Og Grótta getur jafnað leik. Þetta svaka kafli hjá Gróttu hér. Þarna var Laufey Ásta. Uppið á henni, reynda að koma boltanum í hornið á Þóri Önnu sem komið í hornið. Og hér missir Sunna boltan, klaufalega gert en ekki dæmt. Anton vandarvaxinn þarna. Og þessi sending, skelfileg, Sólveig stelur þessu. Og Stjörnustúlkur keyrir upp, Rakel komin inn á miðuna. Aftur, Helena inn á Rakel á Sólveig og það í 4-2, Sólveig upp, enginn út í hana, átíku skotið en þetta verður Selma í markinu. Vel gert hjá henni. Og með 7 bolta var það. Já, ég sagði nú að stendur allt í að það myndi skora fleiri en 13 á haus í fyrra hálfleik en það er nú kannski ekkert svo villist tala. Það rúma 3 mínútur eftir. Hvernig þetta hefur gengið hjá liðunum með þessum fílið spil og sáu þetta spil! Glæsilegt spil hjá Gróttu og það uppskera víti. Anna Úrsula greip þennan bolta og var reyndar lögst niður en fær vítakastið. Hér getur Grótta að jafna leikinn, Sunna. Hún gerir það! Sunna María Einarsdóttir jafna leikinn, 12-12. 4 mörk í röð hjá Gróttu og þá Halldóri frá Vingunarfónu og hann ætlar að fá að ræða við sína stúlkur. Skulum heyra hvað hann hefur að segja við þetta bara tvistinn í horn. Já. Nei, heiði tvistinn, Brynhildur út í horn. Tvist svona. Ok, nei. Herðu, breytum aðeins. Sola, kom þess út. Rakel áfram miðunni, Helena komin að þessi hægri skittu, Brynhildur vinstri skittu. Heiða og Brynhildur skipta vörn og sókn. Stelpur, aðeins bara róa. Við þurfum aðeins að núllstilla aftur, þurfum að fá upp aftur þennan kraft sem var hérna í byrjun leiks. Það er smá svona komið deyfði yfir okkur og nú þurfum við ekki að rífa okkur aftur upp. Nægur tími. Passa, ef það er að koma út úr 5-1, gerum pláss við Brynhildur 1-1, jafnvel fá innleysingu, Elena liggur þá eins og með þristinum getur keyrt á hann 1-1. Nýta þetta svolítið. Já, það var Harry aðeins að ræða við biðja sína stúlkur aðeins að núllstunda sig. Þetta búið að vera frábær barátta í þeim. Þessi 4 marka fórsta verðskulduð á þeim tímapunkti en síðan hafa þær gefið eftir og Grótta nýtt sér það fullkomlega og jafna leikinn 12-12. Þó svo að Grótta sé með 2, 4, 6, 8, 9 tæknifélag þá er það búin að jafna leikinn. Það var ótrúlegt. Stjarnan með 5 tæknifélag. Það var að Brynhildur Kjartansdóttir hér komin í skyttuna. Er í árásuna. Reyna að koma boltanum hérna yfir á Helenu en búið að brjóta á henni. Helena Birgisdóttir. Já, línunni. Helena komin inn að hægra megin.
Brynhildur með skotið og skorar. Vel gert hjá Brynhildi Kjartansdóttir. Og Grótta keyrir upp, tekur alltaf klippingu hérna eftir hraða miðju. Lovísa með yfirendafintuna. Brotið á henni. 13-12 fyrir Stjörnuna. Hér Hanna að taka og Lofís úr umferð. Og opnast bara meira pláss fyrir hinnar. Sjá hvað þeir gera Sunna. Sjáðu Hönnu gerir vel hana. Lovísa frábærlega gert hjá henni. Og hún vippar yfir úr Þórey. Og vippa yfir Hafdísi, kannski ekki alveg nóg klókt. Rosa stór. Og Brynhildur með skot og hún skorar annað markið í röð. Hún kemur svo sannarlega með kraftin í þetta hér í strax eftir þetta leikhlé. Skorar 2 röð og komin Stjörnin aftur yfir í 2 mörkum yfir. Fljótt að gerast. Mínúta eftir, 1 mínúta eftir. Staðan orðin 14-12. Leiklið, fullkomlið hjá Stjörnunni. Það var Sunna. Hún að gera frábærlega gert en hún missir boltan, hann er ekki að skjóta markið og Unnur Ómarsdóttir. Hér kemur sending, Hanna hætti við að fara inn. Skynsöm, 30 sekúndur eftir, eru 2 mörkum yfir. Og nóg tími til þess að stilla upp í 1 skot. Brynhildur og Rakel, allt opið, var allt markið þarna og leggur hann auðveldlega í markið. 15-12. Þetta var ekki góðar 2 mínútur hér hjá Gróttu. Skot, óþarfa skotu, nei 2 sekúndur eftir og það er 3 marka munur. Við ætlum að fara beint í viðtöl. Það er Kári 15-12 hérna undir í hálfleik. Þið voru 12-8 undir, náðum góðum kafla hérna 4 mörkur röð en svo finnst það sloknaði á Gróttu. Já, 4-0 fyrir okkur og það var 3-0 fyrir þeim þá núna, sérstaklega eftir Brynhildur kemur inn og gerir það sama og hún gerði undir lokvennis leiktíma á 50-daginn og skorar 2 í röð og svo kemur Rakel með þetta 3. Mér finnst þetta að vera áditt hjá okkur og við þurfum að fara yfir þetta í hálfleik, hvernig við stoppum þetta. Stjarnan búin að vera mikil harka, mikil hraði í þessum leik. Já, það er hraði í þessu leik og mér finnst liðin bara einn á að höndla það ágætlega þrátt fyrir langan leik á 50-daginn. Ekkert alveg aragrúa mistökum, það er alltaf eitthvað sem fylgir því þegar menn spila hraðan að balta. Það er nóg eftir þessu leik. Já, það er nóg eftir, nú er það bara að reyna að endurskipuleggja sig og drífa sig inn í klefa og segja eitthvað sniðugt. Takk. Það var Halldór. Halldór, þið byrjið hennar leik gríðarlega vel og leiðið og haldið góðu fórskoti en svo kemur þetta smá atvik upp, gleymist maður á skýrslu og þið missið svolítið taktinn. Já, við látum aðeins á okkur fá. Við hefum kannski átt að taka leikli aðeins fyrir þarna og ná að stemma liðið aftur. En við komum bara inn sterkar aftur og náðum að fá fínt fórskot í lokin. Talað leiklið, þið takkið leiklið í stöðunni 12-12 og það er gríðarlega mikið. Brynhildur kemur sterkinn. Já, mjög sterkinn og það er gott að hafa svona kjarnangubolta á bekknum sem getur komið og splundrað í sókninni. Mjög hraður bolti, þið eru að keyra alveg frá A til Ö á þetta, var það planið frá upphafi að halda þessu áfram? Já, við ætlum að spila hörkuvörn og keyra í bakki á þeim og reyna að fá svona ódýrari mörk, vonandi texta. Þannig að þessi 3 síðustu mörk, gríðarlega mikið fyrir framhaldið? Já, þetta mun verða hörkuleikur alveg til enda og við þurfum að virkilega leggja okkur 100% fram, við ætlum að landa þessu hérna, það er ekki spurning. Takk fyrir, gangið vel. Ætlum að segja þetta gott hér í bili, við ætlum að taka okkur stutt hlé og fá auglýsingar. Komum með seinna hálfleikinn, vonbragðar, farið ekki langt.
Prófaðu nýtt Coca-Cola Zero Sykur með nýju endurbættu bragði. Bragðast meira eins og kók. Lifðu þið inn í sjónvarp Símans Premium. Þú getur meira með Símanum. Some people believe that football is a matter of life and death. But football fans know it's much more important than that. Once you're in, you're in. For the long haul, for life. It's not easy being a fan, but real fans wouldn't want it any other way. Years of pain and hopeless expectation. In exchange for what? Moments of pure joy. You have to be a fan to know how much it means. I saw someone. He wasn't human. He's a known terrorist, and he's killed again. I will find him. And I will kill him. You never talk about your past. I don't remember much. It was fragments. There was an attack. We saved you, and now you save others. Everything they told you was a lie. You had a family. Who are you? They did not save your life. They stole it. How many were there before me? She was supposed to have a clean brain. They created me. But they cannot control me. Ghost in the Shell komin í bíó. Reytir fasteignafélag stærsta þjónustufyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utan starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Herborgarinn sagði: Halló, ég lítið iPod. Hann var lítið iPod þessi hamborgari. Við verðum aldrei of gömul fyrir hamborgara. Fabrikan. Tengjum íslensk heimili og fyrirtæki. Svo hlutirnir gangi sinn vanagang. Míla. Lífæð samskipta.
Já, góður, við erum velkonir að skjánum aftur, seinni hálfleikur að hefjast hér á Seltjarnarnesinu og Grótta undir 12-15 og eru undir 12-8 að náða að jafna 12-12. Stjarnan tók síðustu 2 mínútur með trukki og skoraði 3 mörk í röð. Það Grótta sem að hefur hér seinni hálfleikinn og Lóisi Tómsson tekinn umferð. Hér Sunna bara hún í geggi og gaf bolta tilbaka einhvern veginn. Það var ákjánlegt. Sunna sig með skoti hér þetta var Laufey sem átti þetta sem sendingu. En þetta ver hún í markinu, hún Hafdís kom með 6 varða. Helena með yfirhandafituna tekur skotið og í klofið og mark. Helena Örvarsdóttir með flottan leik. 6 mörk og hér tapaðir boltanum Grótta og staðan orðin 16-12. Það kemur Brynhildur Kjartansdóttir inn á. Kári hafði orðað því að hún hefði líka verið öflug þegar hún kom inn á í fyrsta leiknum. Skora mikið mörk, hún gerði það hér í þessar 2 mínútur sem voru í, skora 2 af 3 mörkunum. Aftur fyrir árásina Rakel með sendingu á línuna, frábær varnarvinna. Helena með boltan. Rakel skotið og skrifni og skorar í nærhornið. Rakel Dögg Bragadóttir með 5. marki í leiknum. Og staðan orðin 17-12. Það getur orðið brekka hér fyrir Gróttu. Það verður að fara að býta frá sér. Sýnist Guðný Hjaltadóttir verður bara alveg frá. Hér er víti og 2 mínútur. Það klefur upp í stúku hér og Guðný Hjaltadóttir. Þetta er svo ökla. En hér er 2 mínútur á Rakel. Og þá er það Sunna María sem að fer á vítapunktinn og Heiða Ingóls gerir sig klára að verja þetta. Og hún skorar! Sunna María skorar 3. markið sitt í leiknum og 13. mark Gróttu. Grótta einu fleiri inn að næstu 2 mínútur. Ester kemur inn á miðuna. Hallur Hreinsdóttir á að skipta. Þá er það Brynhildur brotið á henni. Og Ester Helena. Ester Brynhildur. Ester fer alla leik gegn, frábærlega gert hjá henni, sér hann að klúfu og skorar. Ester Viktoría með 1. markið sitt í leiknum og hér er erfið sending á Lovísu. No-look sending og hún bara fer út af. 18-13, 5 marka munur Stjörnunnar hér. Brynhildur fer frábærlega framhjá hennan og fær vítakastið. Frábær fitta. Það er að stipla sig gegn þarna og fiskar vítakast. Hún er búin að vera mjög öflug eftir hún kom inn á í lok seinni hálfleiks og svo fengið tækifæri núna. Þá er það Hanna. Hanna skorar! Hægt var það en inn er hann. Hanna Guðrún með annað markið sitt, bæði úr vítum og 19-13. Stjarnan að sigla hér fram úr, boltinn í hornið og þetta er vel gert. Unnur Ómarsdóttir ekki að því að gefast upp. 4 mörk hjá henni og 19-14. Nú eftir þessu leik, það sýndu það í áðan hér, Gróttastelpur tóku 4 í röð. Ef að Stjarnan missir einbeitingu þá eru Gróttastúlkur fljótar að nýta sér það.
Rakel. Helena. Brynhildur. Rakel aftur. Á Helenu. Allt opið hér yfir Helenu en Lovísa gerir vel hérna. Þannig að Helena máttu sækja aðeins utar og senda bara í hornið með hönnu. En frábær vörn hjá Lovísu á móti. Brynhildur í fytuna. Rakel upp. Sending. Og boltinn út af. Keiraði upp. Hér Sunna. Góð sending hérna. Bara hún var ekki vakandi hún Anna Úrsula. Hún ætti að grípa hennar bolta. Þarna var Sunna með báða varnarmennina upp í hávörðina. Það var að læða svo boltanum með Önnu en hann náði ekki að festa hendur á honum. Rakel upp í skotið og þetta les hún en frábærlega gert Ester og þetta framhjá. Aliður átti þetta skot, vann boltar hana vel til markvörsluna frá Selmu en það náði ekki að nýta sér þetta færi Stjörnutúrkur. Þá kemur Emma Hafinn aftur inn á Þórey kemur fyrir utan. Sanna Lovísa Tómsson alveg tekinn umferð hér af Hönnu. Það er ekkert mikið að reyna að leysa það opna fyrir hana. Hér kemur skot í stöngina. Óöppin hana. Hún Þórey. En það er vinna að halda boltanum. Þessi maður. Það minnka munin. 4 mörk. Tómsson. Og hér er frábær varnarvinna hjá Rakel. Hendin uppi á sendingar Þórey með sendinguna á Sunnu. Opnaði vel á markið aftur á móti samt sem áður. Hendin uppi 3 sendingar og það þarf að taka þetta á réttum stað. Alveg fyrir utan á Söpaumerkinu. Anna Úrsula með skot langt fyrir utan en það var aldrei á leiðinni inn. Þetta var Hafdís með allan tíman. Það var Ester. Rakel. Helena og Stjörnutúrkur róa það niður, hann kemur tilbaka og hann búinn að leysa inn úr horninu þarna. Svo er það Ester. Rakel. Fín varnarvinna hérna hjá Lovísu og það er eiga boltan, ég held að það sé ekki rétt. Og hann keyrir upp og skorar. Unnur Ómarsdóttir skorar og Ingvar. Nei, ég segi Jónas ég held að hann hafi gert smá mistök þarna. Sýndi að hafa farið af Stjörnutúrkur, nei af Gróttu út af. En hann gaf Gróttu engastið og það er skoruðu 15. markið. 15-19 fjármarka fórustaf. Ester með skiptis hreyfingu þarna en Laufey átta, hún sér við henni. Það er Ester aftur. Rakel. Hanna hérna smellir hérna handafari á hendina á henni. Henni stingað upp. Hendir komin upp. Það er sendingar búnar. 3. 4. Hún var að skjóta og gerir það varinn hjá Selmu. Og keyra Gróttustúrkur upp. Rapalega spilað og Anna skorar. Anna Úrsula skorar 3. markið sitt. Minnka munin í 3 mörk. Nýmyndulinnar af seinni hálfleik. Sólveig Kjærnesdóttir komið inn á í skemmtilega. Hvíti er hvílatan fyrir hálfleikin, seinni hálfleikin segi ég og alveg í lokin á þeim fyrri. Rakel Sólveig upp í skotið en þetta er varið af vörninni, frábærlega gert og hún er meidd og Unnur
stoppuð þarna. Aukakast og þá stoppaðir leikinn. Sólveig fengið duglegt högg á andlitið. Og það kemur sigurinn á. Nýja hálfmínúta liðin af seinalagnum 16-19 sig. Sólveig fengið bara á nefið. Sveimið á. Og strandraði stutt við. Náði hérna einu skoti sem að vörnin varði. Það er komið út af. Já, að taka og áfram umferð. Það var Þórey. Sunna. Unnur. Sunna. Allt opið. Þórey einn í gegn og skorar. Þórey Anna Ásgeirsdóttir. Vinga muninn í 2 mörk. Komið með komið 2 mörk í leiknum. Þá kemur Stefanía Theódórsdóttir inn á. Þá taka Halldórandir leikhlé. Næstur að taka það og seint í fyrri hálfleik en við sjá hvað að segja hérna. Við verðum að halda á hún að keyra og stoppa. Herru, sóknarna núna. Ester kom þessi hægri, Helena kom til vinstri. Samt höldum sömu vörn. Náðu þessu. Já, beint þangað, þú ert hér. Stelpur, bara aðeins að rópa niður. Við þurfum að passa að við séum að missa. Dóri, Við verðum í hægri og taka 2. Ég leysi inn. Ok, ég ætla bara að segja eitt. Við höfum byrjað að spila bara 3 saman, staðan fyrir að dreifa þessu áfram og svo kraft á það. Við höfum dottið í svona safe play. Við verðum að halda áfram að dreifa þessu út og koma svo fulla kraft á það. Hvað er spila? Ég leysi inn hægri megin. Já, þarna fóru Halldórandir yfir nokkur smáatriði og það reyna aftur Stjörnustúlkur reyna að ná aftur góðu fórskoti, eru með 2 mörk hér 19-17. Anna mætir hérna framála og leysar inn í 4-2. Ester upp í skotið og ekki dæmt. Og það keyrir upp hérna. Og Sunna með sendingu í hornið. Og í stöngina, óöfn hérna. Hanna nær boltanum. Þarna var Emma með skotið. Ester með skotið rétt áðan. En ekki dæmt og koma Stjörnustúlkur aftur. Helena, Rakel er að spilla Helenu uppvarðastað, kemur 4-2, frábær varnarvinna og þar keyrir Grótta, dauðafæri, Unnur skorar, Unnur Ómarsdóttir með 7. markið í leiknum og minnka muninn í 1 mark. Já, þetta er aldrei gefa Gróttum á bátinn, það hætta aldrei. Núna 4 mörk undir og minnka muninn í 1 mark hér. Það er Helena. Stefanía, Helena upp með skemmtilega sendinguna Helenu en hún er ekki að klófesta hann, Helena hefði brotið á henni. Helena
Helena fer í árásina, frábær vörn hjá Önnu og þessi sending allt of föst hjá Selmu. Og Stjörnan skorar Ester Viktoría skorar annað mark sitt í leiknum og eykur muninn í 2 mörk. Þarna voru Gróttustúlkur klaufar og dauðafrí hérna frammi. Þetta allt of föst sending og Stjörnustúlkur keyrði baki að þeim og skoruðu, komist yfir 20-18. Það var að Lovisa Laufey, Sunna á Laufey, nær skotinu, vel gert hjá Laufey. Takkar fast, laumar hann í ferðarnið og minkar muninn í 1 mark aftur. Nú eftir þessum leik, 17 mínútur eftir þessum leik og 1 marks forysta Stjörnunnar. Helena upp í skotið og í stöngina. Helena með skotið og fer í stöngina út af. Grótta getur jafnan leik. 6 mörkum hér í seinni hálfleik, 19-13. Það er ekkert annað. Lóðs aftur mótið Hönnu. Sunna upp í skotið, Hávarður tekur þetta og Önnur nær þessum bolta. Það er reyna aftur. Þórey. Sunna. Önnur fer í árásina. Sunna reyna að trópa boltanum á Önnu Úrsulu. Brotið á henni. Bútan fótur og er fljót að taka þetta. Dauðafæri og hún verið í markinu. Hafdís ver boltan. En það er haldið á boltanum. Þarna var Emma með dauðafæri. Anna Úrsula fljóta að hugsa, kom boltanum í hornið. Eftir að fyrkast á dæm. Þórey. Og brotið á henni. Og Unnur er í ásuna. Skot framhjá, aukakast dæmt. Brotið á Laufey hana. 5 sendingar eftir. Náðar að jafna þennan leik hér. Reyna að koma á Önnu, gengur ekki. Brotið á Rakel og 2 mínútur á Önnu Úrsulu. Anna Úrsula að fá 2 mínútur. 15 mínútur sléttar eftir að þessu leik. Einsmark munur Gróttu. Og Stjarnan einu fleiri hér, næstu 2 mínútur. Það var að Solveig komin inn aftur fyrir að reyna að högga á andlitið áðan. Þessi sending á Elenu, Elena í gegn og skorar á línunni. Helena Birgisdóttir með fyrsta mark sitt í leiknum og fyrsta skotið í leiknum á markið hjá henni og ekki muninn í 2 mörk. Mikið stemning á pöllunum hér. Sunna Laufey með skelfilega sendingu þarna. Laufey Ásta og Þórey töluðu ekki nógu vel saman þarna og Grótta tapaði boltanum. Rakel með skotið og það er inni. Rakel Dögg Bragadóttir með 7. mark sitt í leiknum og 22-19 staðan. Þá koma Gróttustúlkur 3 mörkum undir hér. Þórey er einu færi. Er ekki með aukamanninn inn á. Kannski auka sókamanninn. Markmanninn er í markinu bara. Þórey
Þórey, það aukakastið, 5 setningar eftir. Lovísa alveg búið að stimpla hann út. Þessi skot segi ég hjá Laufey, en þetta ver hún í markinu og hún Hafdís. 9 boltir varðar hjá henni. Það var það Stjörnustúlkur. Aukin muninn hér í 4 mörk. Helena, Rakel, Solveig missir boltan frá sér, Lovísa brýtur á henni. Áttur reynaðar, hann býður hann að róli í horninu. Rakel, Solveig hefur handafituna en jú, býtur nú við, fær víti, fekk að halda áfram hann. Kannski nú vera svona smá skreflit af þessu en hún náði að tróða sér gegn. Lovísa gaf hann smá eftir og fær vítakastið, hún Solveig. Og þetta er varinn, Anna tekur í fyrsta og Selma sér við henni. Þá leikli sem að Gróta tekur, við skulum að heyra hvað Kári hefur að segja við sína stúlkur. Ok, hlustið nú. Hérna koma aðeins núna. Byrjum að plúsum aftur á Helenu. Klára því. Þannig að Laufey, þú færir það, Sunna dettur í djúpið. Það er áframstefnur örugglega sama og í fyrri hálfleik. Bara að reyna að sækja vænginn hinum megin, skiljiði mig. Þannig að fara í þess að Brynhildur gæti komið aftur, það bara að sjá til hvernig við reagerum á það. En byrjum aðeins að plúsa það. Förum aðeins í það núna, Lovísa og dregur út á miðjunni. Emma, komdu í hægra hornið. Þórey, vertu hægra megin. Sunna, tekur hér. Í lagi. Ertu aðeins dýpri heldur en þú ert oft úti hérna á kantinum og loka bakkanum að þér. En stundum þarf það að koma að hjálpa en er þetta mynda það. Þegar þú dregur þig í burtu þá getur verið bara oft gott að fyrir þig að vera í burtu og koma maður að manna á þetta. Reynum að sækja 5 á 5, Laufey. Já, Kári. Þetta er smá breytingar að vera yfir bæði vörn og sókn og fær gullspjald fyrir að lengja þessu. Anton gefur honum gullspjald. Stjarnan, sjáu þið Solveig, hún er ekki langt frá því að taka hana bolta. Hanna upp með sendingun í hornið, frábær sending og vel slútað hjá Þóru. Þóri skorar og vinka munin í 2 mörk. Já, þarna var Solveig hársbreytt frá því að stela þessi bolta. Ég veit ekki alveg hvernig þessi bolti fór gegnum höndina á henni. En hann er á Harpiks. En Grótustúlkur hefnar hana. Já, 22-20 og Stjörnustúlkur hér í árás og dæmt skref á Solveigu. Og sér Anna dundrónur fram. Hér er aukakast og 2 mínútur á Hönnur. Unnur Rómas gerir vel hana og Hanna fær 2 mínútur. Það er hana 2 mínútur fyrir að brjóta hana aðeins og undan. Þannig að slá aftur henni. Það er fyrir aftan hana. Nú er gullið tækifæri fyrir Gróttu að jafna hana leik. 2 einu færri segi ég. Fleiri segi og 2 mínútur. Hér er Lovísa og losnar Lovísu og skorar 3. markið sitt. Og þú er að loka varnarlega. Það er skoruði 4 þarna í fyrri hálfleiknum eftir að Stjarnan fekk mitt 2 mínútur. Ná vantar leikmann á skýrslu. Natalía Sæur var ekki á skýrslu, fengur rautt spjald í rauninni. Má ekki spila sem er leiknum. Nú er það Solveig fyrir árásina og reyna að tróða sig gegn. Unnur stoppar hana. Nú er það Ester kom
ákveðin leiksinni seinnaleg. Rakel upp og tekur skotið, Selma ver setta og ver. Selma með 12 bolta varða. Hér liggur Elena eftir. Mikið högg. Já, hefst leikur á nýju. Elena enginn í markinu á Stjörnunni, Ester. Hér leysir hún. Sækir markmanninn og það er Heiða Ingól sem að kom inn á. Hendin uppi. 21 sekúnda í manninn og Helena gerir sig klára í að koma í skotið. Hún gerir það upp í skotið, Anna mætir henni en skorar samt! Selma illa staðsett þarna í markinu. Helena skorar 7. markið sitt og eykur muninn í 2 mörk. Hún er fljótar að nýta sér að vera einu fleiri. Laufey. Og brotið á henni, vel brotið hann í Aster. Og hann er komin inn á, er að taka Lovísu umferð. Hún missi boltan, hún Laufey klaufi. Klaufalega gert hjá Laufey Ástu. Stjörnustúlkur kemur inn í 3 mörk. Laufey spilar hérna 5+1 á Helenu. Bara vinstra megin held ég ef að Helena er vinstra megin. Rakel. Brotið á henni. Og reynar aftur. Hanna Solveig. Helena kemur í blokkina, sending frábær, sending í hornið en þetta skot enga veginn og gott hjá Stefaníu og Selma grípur þennan nánast. Það er að Sunna, Járasuna, boltinn í hornið og Laufey. Boltinn áfram á Þóru. Sunna, og varða niður. 21-23. 7,5 mínútur eftir. Það er Emma Hafinn komin inn á aftur í hornið. Þóri fyrir utan. Sunna. Og dæmt skref á Sunnu þarna. Og löng sending fram en sjáðu þið á Unni. Hún vinnur þennan bolta. Lovísa. Þessi sending skelfileg. Og dæmt lína. Ég er nú ekki sammála þessu. Sýndur hún ekki að staða lína en það er dæmdu af. Þetta var fljótfarni hérna hjá Stjörnunni. Eru 2 mörkum yfir. Hendur boltan alltaf beint í fangið á þeim. Og það er fá hér annars séðast þess að minnka muninn. Brotið á Þóri. Helena. Mikil barátta í Stjörnunni. Stjórnarlega. Það er önnur. Laufey, hann kemur Lovísa á fullu spanni en Solveig gerir vel hana, stoppar hana í skrefinu. Hann Unni. Það reyna aftur. Laufey. Lovísa fær boltan, tekur skotið og það er varið, brotið á henni og 2 mínútur fyrir púsið. Og Helena með 2 mínútur. Stjarnan búin að vera 8 mínútur út af í þessum leik með þessari bóttusun Grótta einu sinni. Nú er aftur tækifæri fyrir Gróttu að komast inn í þennan leik. Það er 2 marka munur. Það hefur verið að vinna þetta allan að 2-0 undanfarið. Hér er opið dauðafæri en hún Heiða Verenda. Það fer í innkast. Það er ekki verið að finna sig vel hann í hóttunum. Emma Hafinn.
í seinni hálfleik allavega. Það reynar aftur Lovísa. Skot og Heiða verið þetta. Vel varið á Heiðu. Þetta var að Laufey sem átti þetta skot. Koma Stjörnustúlkur. Þeir einu færri. Það er ekki við markmann í markinu í mínútu. Það gera Gróttustúlkur hér varnarlega. Það er að stoppa þetta. Rakel með skotið og frábær enginn í markinu. Sölma, nei, hittir ekki. Hittir ekki á markið. Og gullið tækifæri þarna fyrir Gróttu, en það fór forgörðum. Þrjátíu sekúndur í manninn á Stjörnunni. Sólveig, Lovísa brýtur á hana, á henni. Ester. Lovísa vel gert til Lovísu. Sólveig aftur í árásina, tekur einvendavituna en Lovísa stoppar hann í skrefinu. Og fagnar því. Hendir komin uppi. Skot úr skrefinu og þetta ver hún Selma. Kom með 15 bolta. Þessi sending. Allt opið þarna en nú Unnur fyrir inn í horninu og neglir honum yfir. Þarna er Lovísa mátt bara fara sjálf. En Unnur ekki færi en það var erfitt og þurfti að stökkva hann inn úr kyrrstöðu nánast. Mikið mistök hér og 3,5 mínútur eftir af leiknum. 2 marka munur frá Stjörnunni. Helena upp í skotið, þetta les hún Selma í markinu og með 16 bolta varða og hér er Sólveig stela boltanum einn í gegn og skorar. Þetta var kláðalegt hjá Gróttu. Sólveig Lára Kennisted laumaði þarna og stal boltanum. Selma drífa sig allt mikið, það var ekki alveg að fylgjast með og Kári tekur leikli. 21-24, hér er hvað Kári hefur að segja. Ok, við spilum 0. Laufey, þú kemur í hægra hornið og leysir inn. Þóri hægra megin. Fáum Sunnu hérna klippinguna. Sjá hvort hún náir hennum hingað yfir, fylgd honum með. Við erum á mark fljótt í þessu. Klippinguna, Laufey, leysir þá inn með 1 og 2. Og svo klippinguna Þóri. Þóri, þú aðeins meta stöðuna. Þið gerðist áðan. Laufey, bara mikið. Svo var líka stöppur þeirra að hérna þær bara færa hingað yfir. Það var hún að hérna detta niður í hægra hornið. Já, þá er leikliðinu lokið. Við náðum hérna rétt í lokin af svona sitt lítið að hverju frá Kára. Hann ætlaði að setja Laufey í hornið. Hún á leysinn með 1 og 2. Svo Þóri að koma í aksjón og velja. Við sjá hvað gerist hér. Leysir hún inn. Sunna upp. Þóri Einar kemur nær boltanum. Hérna lendir á vegg hérna, brotið á henni. Og hér er allt opið. Í slána, vel gert hjá Heiðu hérna, lokaði vel markinu en hérna var Laufey. Laufey er ekki mikið að vera að skora úr hægra horninu. Það er skotgildra hjá Stjörnunni í þessum leik. 24-21 og 2 mínútur sléttar eftir. Stjarnan með pálmann í höndunum hérna og
jafna einvíið 1-1 með sigri. Við sjá hvað Sólveig gerir. Elena með skotið og skorar! Elena Örvarsdóttir að sigla sig í hús. Þarna var fótur. Já, ég held að ekki alveg öruggur en þetta fór í fótinn á Unni. Og staðan 25-21. Þá koma Stjörnustúlkur. Það komna með 9 fingur á þennan sigur. Rakel sem í árásina. Kemur boltanum á Helenu. Helena hætti við, hendir kominu upp. Fáum 6 sendingar. Þessi sending ekki nóg góð og Stjarnan tappar boltanum. Sunna með skotið og gegnum klofið á Heiðu og skorar 4. markið sitt í leiknum. Líka munni 3 mörk þegar innan við mínútur eftir. Stjarnan að jafna þetta einvígi 1-1 og góðst þar því að stela öðrum sigri í Garðabænum. Hér er Sólveig. Það er vítið, eða 20 sekundur eftir og Stjarnan fagnar hér sigri. Rakel þarf að taka þetta víti. Það er vítið og svo búið. Hvað gerir Rakel? Nei, í stönginu við boltinn og tíminn líður 22-25. Stjörnunni við. Það er búin að jafna þetta einvígi 1-1. Það var bara beint í viðtöl, þannig að fara ekki langt.